Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·alsalde Bristibar sal ong·a, tarikde 10 August 2023 tarik ong·a. Ia atamni bako na·simangna mingbonga koborrangko ra·baaha, na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Skanggipa koborara ong·aha, Assam a·dokni Boko a·cholrango mikronni sabisiko man·tokenga. Assam a·dokni Kamrup district-ni ian Boko a·cholrango eye flu ba viral conjunctivitis sabisiko man·tokenga inenba koboro parakataha. Ia conjunctivitis sabisiko mandeni mikronchi nikna man·gijagipa jo·ong, jekon microorganism inenba minga, uani bacteria ba virus jo·ongrang ong·ata. Aro ia mikronni sabisi conjunctivitis sabisiara saksa sakgipinona batrikrikgipa ong·a. Iana indakpile kenna gita nanganide dongja. Indiba ia mikronni sabisioni chel·chaksona gitade nangska inenba doctor-rang parakataha. Aro ia je mandean ia sabisiko man·genchim ukode dingtang isolate ka·e donchina gitaba ku·patianiko doctor-rang on·ataha. Indake ong·engon bang·a bi·sarangan LP school-o, high school-o, higher secondary school-o, college-rango, indake teacher-rangba ia conjunctivitis sabisiko da·o mikronni sabisiko man·tokengachim inenba parakatenba, indiba da·alona darangba Boko BPHC-rangona register ka·na gitade re·bagipa dongskakujaenga inenba Doctor Mantu Kumar Das parakataha. Arake ia sal somoirango beben ia conjunctivitis sabisiko man·tokgenchim ong·oba darangba doctor-chi re·ange nigipa dongja aro Boko area-ode ian eye specialist-ba dongja inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana. Turao so·so jingjeng ong·gipani bidingo saksa mandeko rim·taia. July 24 tariko je Turao mini secretariat-ko aro Chief Minister-ko chadrapanio pil·tai saksako ian Budbar salo police-rang rim·taiaha inenba koboro parakataha. Da·ode gimik gimang sak 50 gapjok ua a·sel ong·anio police-rangni rim·ani inenba janapatjolenba mejasalni bako ian bilsi 39 ong·gipa Dominic A Sangma, jean Williampuroni ong·a, West Garo Hills-oni, uko rim·aha inenba parakataha. Minggipin koborko niangskana. Class 10-ni bi·sako rim·srokenba so·ote galana saksako police-rang rim·a. Assam police-rang saksa mandeko ian Guwahatini Hatigaoniko class 10-ni bi·sako saksako rim·srokenba so·otanina rim·aha inenba parakataha. Dosi dakgipa mandeko Abhishek Borua inenba minga. Ua bi·sako rim·srokangenba uni nokni manderangoniko lak 7 tangka paisarangko dabiahachim. Indiba ja·mano student-ni manggisiko salgipino buringoniko man·ahachim inenba parakataha. Manggisiko man·ani ja·mano ian ua student-ko bi·sako Boruaan so·otaha inenba police-rang potchipaha aro uandake Boruako police-rang rim·aha inenba koboro parakataha. Minggipin koborko niangskana. Assam Tea Garden-oniko foot 18 ong·e ro·gipa python ba chipu jadako naljokataha. Arake Assam a·dokni Nagaon district-o ian da·sisalni bako local manderangara Balijuri Tea Garden-oniko dal·begipa python chipu ba chipu jadako nikaha. Arake ua chipuni ro·ara feet 18 man·ja ong·achim. Dake uko rim·enba, naljokatenba, Suang Reserve Forest area-o wate doneaha inenba koboro parakataha. Arake minggipin koborko niangskana. Manipur a·dokni kobor ong·enga. Sal 100 mang ong·ani ja·mano ian Manipur a·doko hala ong·na a·bachengaoni sal 100-ni ja·mano Manipur a·doko saksa me·chikma bilsi 37 ong·gipa jean da·o relief camp-o dongengachim ua an·tangko drae kal·akani bidingo police complaint ka·dongaha inenba koborna parakataha. Me·chikmani parakani gitade uko Kuki manderang sakbonga ba sakdokmangni gita uko draenba rim·tatenba drae kal·akahachim. Uasan ong·aigija ja·mano ua sakdok manderangsan ong·aigija gipin me·asarangba bang·a re·badapenba uko drae kal·akaha. Uandake uko drae kal·akani somoi ua sibokpilahachim inenba koboro parakataha. Uandake sibokaani mikseloara ua an·tangko maitai manderangni nokosa nikaihachim inenba police complaint ka·dongaha inenba koboro parakataha. Ia atamni koborrangde iarangsan, nisoanina sakantikon mitelbea.